Изеннер, Игорь Фёдорович. Изеннер. Пу наада хабарҷыларның кибірліг марии ирт парды, читінҷі хатап. Пӱӱл андар че нинҷе хабарҷы позының тоғызын пирді, нинҷе кізі араластанды? Ну, мин пістің пос тілінең пасчатхан пис пе, алты ба хакас тілінең пасчатхан журналисттер араласхан, ӱс радио журналист паза ӱс тоғыстар хакас телевидениедең, ниме, марығға сығарылған. Ну, піди кӧргенде, тиңнестірзе, тігі чылдаң сала кӧп арах полған, паза сині дее ол тоғыстарның хайғай артых полған. Номинацияларны алза, анда пар кибірліг номинациялар, ол культурадаңар паза Хакасияның тілізінеңер, иң артых СМИ, иң артых хабарҷы. Пӱӱл че хайдағ-да наа номинациялар хозылдылар ба, алай жюри, пу чарғыҷылар пос алынҷа хайдағ-да нааны киріпчелер бе тоғыс тузында? Тоғыс тузында жюри араласчылары сағынмалчалар хайдағ-да, ниме, паала хозым иткен журналисттерді хайди-да ӱнетін таныхтаҷаң оңдайлар тапчалар. Анзы хозылча пір-ікі номинация, ну да, журналисттердің. А минің пӧгін полған пістің хакас журналисттердің, ниме, тоғыстарын тілбестеп, ниме, иң артыхтарын таныхтап, жюри араласчыларынға читірерге, анаң олар постары кӧрчелер, мин чоохтапчам, хайзылары минің сағызымда артых, анаң олар хада кӧріп, анаң иң артыхтарын таныхтапчалар. Ну, тоғыс иди парча, мин ӱзінҷі чылы араласчам, но пастағы чылы полғанда тілбестерге ле тіп хығырғаннар, анаң тілбестепскенде, прайларын таныхтап салғанда, прай пу жанр кӧрімнерін піди паалап салғанда, жюри араласчылары тіпчелер, но син член жюри пол пардың, ниме, полыс турарзың піске, ниме, пу бал прессы чыл сай иртче, анаң мин сағынам, ну, кӧрінер, анаң ӱс чыл изере араласарға киліскен. Ну, телевидениедең хаҷанох пылтырғы чыллардаң тиңнестірзе, журналисттер уғаа пӧзік синде тоғынчалар. Мин аны паалапчам, прайда кӧрігҷілер, ниме, Елизавета Тахтобина пылтыр, ниме, Евгений Чаптыковтаң хада, Евгений Чаптыков оператор уғаа морсымнығ, ниме, суурған, ниме, передачалар пӧзік синге паалалған, художественная съёмка, новостейный нимес уғаа чахсы мындағ сур салтыр. Иң пастағы тігі чабаннар чылынға чарыдылған ол передача уғаа чахсы полған. Пӧзік синде олар пылтыр, ниме, паалалғаннар, пӱӱл идӧк, пӱӱл пу, ниме, Василий Кирбижеков, анда цикл ба хайди ба пістің улуғ хозым иткен кізілерібісті, хайзын чахсы таныминча чон, таныстырарға, хатап айландырарға. Пістің паза пір хабарҷы Алексей Боргояков, ол ідӧк пу марығда сыбыра чиңісчілер санында адалча, че пӱӱл ол «Хабар» газетада пу Илбек Ада чааласхан кізілердеңер кӧп пасхан, аның ӱчӱн сірер ағаа сайых пиргезер, я? Хайди аны, че ол тоғыстарын аның паалапчазар? Но Алексей Михайлович ол пылтыр, ниме, экономика сурығларын, аалдағы сурығлардаңар уғаа, ниме, пӧзік синге паалалған передача иткен, тігі Таштып аймағында, Хорой аалда, анда хайдағ-да, нименең передачалар пӧзік паалалған. А пӱӱл жюри араласчылары, ниме, пу «Хабар» газета хоостыра чаа араласчыларын, ниме, улуғбазын, ниме, істезіп, тігі, ниме, архив сары чӧріп, пазып, аны істезіп, хайда ӱреен чирін таап, улуғ тоғыс иткенні паза, ниме, ӱнетін таныхтирға жюри чӧпке килген. Ол газета тоғынҷызы нимес, ниме, но ол хайди хобби оңдайынаң, чӱректең сыххан андағ, ниме, тоғыс тӱзімніг ит салғанда, уғаа, ниме, килістір пол парған тоғыс майға, удура ол аны хайди таныхтабассың, анаң піс прайзыбыс, ниме, аны пістең чарас салғаннар и таныхтирға андағ чӧпке прайзы килгеннер. А сірер че позыңар пу хабарҷы тоғызына нинҷе чыл пир салғазар? 10 азыра чыл. Но мин кӧбізін хынчам пу Асхыс чирінзер парып алып, анда кино кирек полза, хабар, ниме, тоғызындаң мин кӧмес тоғынғам анда. А мындағ кӱн эфирлерде анда кізілерді хығырып алып, чайаачы кізілерді, мындағ пастыхтарды, А пастыхтар анда, ниме, устағҷыларды піс, ниме, администрацияның телевидениезі, олар хаҷан хынчалар килҷеңнер, 2 час, ниме, чонның ӱлезіп алҷаңнар, андағ сурығлар пирҷеңнер, паза мындағ, ниме, ток-шоулар итчең полыбысхан полғабыс. Анда студия чахи ит полғабыс, хай пірее хынығ нимеҷектер полысханда. Ну, чайаачы хынығ тоғыс. Радиода, мин радиода иң пастап мында тоғынған полғам. Ідӧк чайаачы тоғыс хынығ. Ол, ниме, кізінің ӱні, аның сілии, аның, нименің, чоохтанғаны, я, ниме, чайаачы пасха оңдайнаң, хайдағ-да кӧрістердең хынығ итсе, ниме, чон матап хынып исче. Анаң андар иң пастағызын радиода тоғынғанда, амға читіре дее сағынчам, радиода оңдай полған ползам даа тоғынарҷыхпын. Ол чоннаң чағын кізі чағын полча. Хайди чоохтазарға, ниме, опыт пар нооза, ниме, оңдай, пасха-пасха оңдайға хынчалар. 25 мартта ирт парды культура тоғынҷыларының кӱні, сірер амды анда істен парчазар. Пу тоғыста сірернің ідӧк чахсы чидіглер пар. Пӱӱн махтаныбысчаң оңдай пирілче сірерге. А пу ирткен, ниме, 25 мартта чыл пазы уғаа чахсы, ниме, ирт парды. Матап худойларзар, ниме, хамнарыбыс, чоныбыс айланғанда, чахсы кӱн ит пиргеннер піске, прай, ниме, иртеннең хайдағ чылығ полды, хайдағ иптіг полды пістің режиссёрлар иткен тоғыстары, пу концерттер, прай, ниме, уғаа тӱзімніг. Вот, чоохтирға, чылдаң чылға, ниме, чонның палазы хоостыра килчелер тіпчелер, хайди хынығ полды, хайдағ чахсы полды, уғаа, ниме, ӱренчебіс иди кӧп кізі пайрам тоозылғанға читіре, ниме, полғаны. Пӧзік, сынап таа, синде ирткен осхас культура, ниме, тоғынҷыларының профессиональный пайрамнары ол кӱнге киліс парған. А паза мин хозыбызарға сағынчам. Кичее пістің, мин пу «Час ханат» студияның, ниме, амда араласчам, чайаачы тоғыстарының, сарыннар, пасха даа киректерінең, кичее олар, нименең, фестиваль, ниме, чон аразындағы фестиваль Сочиде аралазып, прай лауреаттарды ӱс степени алып алтырлар. Теелбек лауреат пастағы от полғаннар. Ікінҷі номинацияда, нименең, лауреат ікінҷі орын. И лауреат ікінҷі орын, ниме, дефиле хакас кип-азахтарын, ниме, «Аалҷы полыңар Хакасиязар» тіп адалған кӧзідіг, уғаа морсынған осхастар пістің пу палаҷахтар. Апарғаннар 6-7 частығ палаҷахтар. Нимезі уламох ӧріністіг, найлы кічіҷек палаҷахтар араласханнар. Паза ӱзінҷі орыннығ лауреат пар хызыҷах, 7 частығ хызыҷах, Шалгинова Даша, уғаа морсындыртыр анда ырлаан, паза диплом первой степени анда ікі хызыҷах, паза второй степени парох. Но уғаа тӱзімніг пар килділер. Іҷе-пабаларынға алғыс читірерге сағынчам. Алты іҷе-паба хада чӧрген. 20 азыра пала, 6-7, вот анда кічіҷекстер иң пастағызын чорыхха чӧргеннер. Анаң андар пу культура пайрамынға иди киліс парғанда, прайзын тоғынҷыларын, пістің «Час ханатта» кем араласча, и, ниме, Светлана Михайловна Аткинина, паза Тимофеева Алёна Сергеевна, ниме, ол палаҷахтарның айғасчылар, прайзын, ниме, алғыстабызарға сағынчам. Пу улуғ пайрамнаң, ідӧк, ниме, синдірбин, ідӧк пӧзік ал чӧріңер, ниме. Синін, пістің Хакас ох чирінің ӱчӱн культуразынаң таныстырза, анда пос чонның кибірлерін таныстырчатхан ӱчӱн хайдағ-да кубок, хайдағ-да улуғ пічік азыбыстырлар. Ниме, анаң андар алғыс ползын, иди ле ол, ниме, мынаң мындар тиледерге аны, ол тоғыстарны, наа чылтызахтар пары чахсы. Алғыстапчам сірерні мындағ чахсы чидіглернең, олар улам на кӧптеліп одырзыннар. Алғыстапчам сірерні пу ирт парған ӱлӱкӱннернең, Наа чылнаң, Чыл пазынаң, пу чылда сірерге ідӧк кӧп чахсы ниме алғапчабыс. Алғыс ползын кил парғаныңар ӱчӱн, анымҷохтар. Алғыс сірерге, анымҷохтар.